אידן מוטשענען זיך ארום ליידער, ס'איז דא נעבעך אזויפיל מחלות, מ'גייט פאר אזויפיל רפואות, ס'איז דא א אויסגעפריווטע רפואה ברוחניות ובגשמיות, איין רפואה ברוחניות איז אז דער אייבערשטער מעבירין את כל פשעיו, יעדער זאל זיך מאכן א חשבון, האסט אויף איינעם א שווער הארץ? זיי מוחל, ווילסט דער אייבערשטער זאל דיך מוחל זיין, מעבירין את כל פשעיו, זאג פאר יענעם, הייב אויף די טעלעפאן, איך בין דיר מוחל מיט די גאנצע הארץ, כ'הייב אן א נייע בלעטל, אונז הייבן אן א נייע בלעטל, אונז זעמיר זיך מוחל איינער דעם צווייטן, איז מעבירין לו כל פשעיו. ווילסט זיין געזונט, ווילסט באקומען יארן, זאגט די גמרא מסכת חגיגה, אז דער אייבערשטער, ווער ס'איז מעביר במילי מוספין ליה, באקומט ער די יארן, ממילא ס'איז א שאד, ס'איז א שאד, ס'איז א שאד, ס'גייט אזא וואך, א וואך וואס מ'רעדט פון ענין פון מחלוקת, מ'רעדט פון ענין ס'זאל קענען זיין שלום צווישן אידן, איז א זיכער א נקודה וואס יעדער איינער קען. יעדער איינער קען דאך טון, ס'איז א באקאנטע גמרא, איך ענדיג מיט א באקאנטע גמרא מסכת סוטה, איך זעה אז איך קען נישט קענען, איך קען מסתם נישט אנקומען פארצולערנען דעם שטיקל פון הייליגן ר' מיילעך, איך קען זיכער מאכן א עקסטערע שיעור פאר דעם אליינס, איך וויל אבער מציין זיין דעם שטיקל דערוים זאלסט קענען לערנען, דער רבי ר' מיילעך גייט צו וויאזוי מ'דארף צוגיין צו א איד ווען ער גייט דורך אין זיין צובראכענע מצבים און רעדן מיט א שיינקייט, ס'איז נוגע פאר יעדעם איינעם, אדם חשוב ומהולל כמותך, איך פיל איך גיי נישט האבן יעצט די צייט דאס צו קענען פארלערנען, so איך בעט אבער יעדעם איינעם אריינצוקוקן דעם הייליגן רבי ר' מיילעך אין דעם שטיקל. דער מלך זאגט אז גיי זאג סאך סאך מאל א איד ביסט א שייגעץ די ער שטארבן זאגט ער דער מענטש גייט נישט אן איינמאל איז א שייגעץ אינטערסירט אים נישט צו שטארבן אזוי זאגט ער ס'אינטערסירט אים נישט למיתה לא חייש גללי כיוון כיוון דנפל גללי דלמיתה לא חייש זאגט דער הייליגער ר' מיילעך נו וואס דען ווען די גייסט צו צו א איד און זאגסט אים ביסט א לעכטיגע חשובע מענטש זעסט דער אייבערשטער האט דיך ליב ס'פאסט נישט וואס די טוסט אזא חשובע מענטש דארטן connect סטו מיט אים זאגט דער הייליגער ר' מיילעך דאס איז פאר יעדע איד פאר זיך אליינס פאר די אייגענע קינדערלעך פאר גוטע פריינד ס'איז ווערד צו אריינצוקוקן די שטיקל וידבר ה' אל משה קח מאתם מטה אין דעם שטיקל אין הייליגן ר' מיילעך. איך וויל אבער צוענדיגן מיט דעם מיט א גמרא ווייטער צוריקגיין אויף די נקודה פון מעביר זיין על מדותיו. די גמרא זאגט אין מסכת סוטה דף מ עמוד א', פארציילט די גמרא, דערום קען די גמרא אז רב פלעגט פארלערנען זיין שיעור, איז געווען די סדר האט פארגעלערנט אין שטיקלעך, און ער האט געהאט א מורה וואס האט פארגעלערנט, וואס איבערגעזאגט, איבערגעטייטשט, א מתרגם האט איבערגעטייטשט וואס רב האט געהאט געזאגט. יעצט, ווער איז געווען די די אמורא וואס האט איבערגעטייטשט רב האט געזאגט? דאס איז געווען רבי אבהו. פארציילט די גמרא אז די ווייב פון רבי אבהו איז איז שוין אז אנדערע די גמרא פארציילט ניין די גמרא פארציילט אז רבי אבהו האט געהאט דארטן געלערנט און די ווייב פון רבי אבהו איז אהיימגעקומען זייער צושטורעמט, זאגט די גמרא די ווייב פון רבי אבהו איז אהיימגעקומען זייער צושטורעמט אז דיין מתרגמן וואס טייטשט איבער זאלסטו פייערן, שיק אים אוועק, שיק אים אוועק. פרעגט ער פארוואס זאל איך אוועק שיקן דעם מתרגם, ער זאגט דאך ער מאכט דאך א מורא'דיגע ארבעט, איך זעה דאך ווי איך געב אים איבער וואס איך האב געלערנט, איך זעה ווי ער פארציילט עס ווייטער, ער זאגט א מורא'דיגע זאך, זאגט ער האט א מורא'דיגע זאך, איך וועל דיר זאגן וואס איז היינט געווען אויפן גאס, איך האב געוואקט אויף דרייצנטע avenue, איך האב געטראפן דעם ווייב, איך האב געטראפן דעם ווייב פונעם מתרגם, און זי זאגט מיר, איך וויל דיר נאר זאגן זאגט די ווייב פאר די ווייב פון רבי אבהו, פאר די רעבעצין פון רבי אבהו, דו מיינסט אז מיין מאן זאגט נאך פארן עולם וואס דיין מאן האט געזאגט? אה! דיין מאן רעדט שטותים! מיין מאן זאגט גאנץ א נייע שיעור פארן גאנצן עולם, ער האט א גרויסן קול, ער זאגט א נייע שיעור, so דו האסט דיין מאן, אנדערע ווערטער דער רבי אבהו, ער איז כמו ווי א זעצער, ער קען ער קען נישט גארנישט, מיין מאן, ער זאגט די שיעור, פיין, אזוי זאגט ער אלע זאכן. זאגט דארטן די ווייב פאר רבי וואס דרייסטו א קאפ? יעדער איינער ווייסט דאך אז דיין מאן דער מתרגם זאגט איבער וואס מיין מאן רבי אבהו האט געזאגט, דאס איז דאך א דבר המובן, יעדער איינער ווייסט עס. האט זי געענטפערט ניין, דו רעדסט דיך איין, זי מיינט, זיי זעען טאקע, זיי זעען טאקע, זאגט ער וואס הייסט, די סדר איז דאך אז דער מתרגם זיצט לעבן רבי אבהו, ער בייגט זיך איין און ער זאגט עס איבער, so יעדער זעט ווי ער בייגט זיך איין און ער זאגט עס אזוי איבער, so וואס וואס דרייסטו א קאפ, אוודאי זאגט דיין מאן דער מתרגמן נאר איבער וואס מיין מאן רבי אבהו האט געזאגט, זאגט ער, נאך א זאך וואס מיין מאן איז סאך מער ווי דיין מאן איז א מורא'דיגע עניו. א מורא'דיגע עניו. דאס הייסט ער בייגט זיך אפילו איין צו רבי אבהו און ער מאכט זיך כאילו ער הערט וואס ער זאגט, ער געבט אים די attention אויך, און נאכדעם זאגט ער זיין גאנצע שיעור אליינס. איז די רעבעצן איז אהיימגעקומען מורא'דיג צושטורעמט, זאגט רבי אבהו, עניו איז עניו. מארגן זיי מוחל, כאפ אן דעם מתרגמן ביי די בארד און קאפ אים ארויס אין בית מדרש. שטויס אים ארויס, ווייטער קען נישט גיין. האט רבי אבהו געזאגט, צוויי וואס דארף עס א מורא'דיגע אמת. מיין טייערע רעבעצין זאגט, הער מיך גוט צו, וואס גייט דיך אן ווער ס'איז גערעכט? ס'ווערט געזאגט א שיינע שיעור אין בית מדרש, וואס איז דער חילוק צו ס'איז פון מיר צו ס'איז פון מתרגמן? וואס איז א נפקא מינה? כ'זעה געפאקטע בית מדרש און הונדערטער הונדערטער טויזענטער אידן זיצן מיט אפענע מיילער און זיי זענען קולט זיי נעמען איין תורה, אם כן וואס איז א חילוק? זאגט ער זיין אייגענע שיעור, זיי נישט ברוגז רעבעצן לאז עס אפ. עד כאן הגמרא. וויפיל מחלוקת קומען אראפ פון אזאלעכע זאכן, איינער העצט דעם צווייטן. ס'איז לאו דווקא, די רמב ם, ס'דא א רמב ם, די רמב ם זאגט ווען א מענטש איז אנגעווייטאגט אויף איינעם, זאל איינער, יא איינער פילט, ראובן פילט אז שמעון האט אים בא'עוול'ט, זאגט דער רמב ם אז ראובן האט א התחייבות צוצוגיין צו שמעון און אים פרעגן, מיין טייערער שמעון, למה עשית לי כך, פארוואס האסטו מיר געטון דאס, א', ב', ג', ד', האסט מיך בא'עוול'ט, האסט מיך בארעדט, האסט מיך בא'גנב'עט, האסט מיך באשמוצט, פארוואס האסטו עס געטון? אזוי זאגט דער רמב ם, דאס דארף מען טון. מענטשן האבן מורא, מ'וויל זיין דיפלאמאטיש, מ'גייט נישט צו רעדן, מ'גייט נישט צו איבערשמועסן, און טאמער גייט מען איבערשמועסן, מ'גייט רעדן, גיי איך זיין א בעל מחלוקת, איך גיי מאכן מער מחלוקת, נישט אמת! דער רמב ם זאגט, גיי צו א מענטש, פרעג וואס האסטו מיר עס געטון, געסט יענעם אן opportunity, געסט יענעם א chance, יענער זאל קענען זיך אוועקזעצן, יענער זאל קענען און דיר קענען ענטפערן, דו גייסט אים פרעגן א שאלה, ס'איז געטון געווארן אזוי, און ער גייט, איין רגע, איין רגע, ס'איז נישט געווען ממש אזוי, ס'איז געווען אזי, דו גייסט אים קענען זייער אסאך זאכן זאגן וואס ער גייט זיך איבערצייגן, איז במילא אונז זעמער זייער א קלארע זאך, דווקא יעצט ווען שטיי מיר אין די וואכעדיגע סדרה, טייערע אידן, ס'איז א א, אזוי ווי אונז האבן פריער געשמועסט, ס'איז א סגולה סיי, ס'איז א סגולה סיי ברוחניות און סיי בגשמיות, סיי טאמער איינער וויל האבן געזונט, ער וויל האבן אלע זאכן, ער וויל האבן נאך יארן, דארף זיין איינער פון די משפחה וואס ליגט נעבעך אין שפיטאל, מוטשעט זיך מיט די ביטערע מעשה, מוטשעט זיך מיט עפעס אנדערש, קומט די גמרא מסכת חגיגה, די גמרא זאגט אז טאמער דא א צורבא מדרבנן דמעביר במילי, ער מעביר א מדותיו און מען מוסיף נאך יארן, סיי ווען א איד זעט זיך ארום ער איז צובראכן, איך בין מלא עוונות און חטאים, ס'גייט קומען נאכאמאל די הייליגע טעג, וואסערע סגולה קען איך טון דער אייבערשטער זאל מיר מוחל זיין אלע מיינע עבירות, קומט רבא און רבא זאגט אז איינער איז מעביר על מדותיו מעבירין עליו כל פשעיו נעמט מען אוועק אלע אלע עבירות, לאמיר אוועק ווארפן אלע ווייטאגן וואס אונז האמיר, דער אייבערשטער זאל זיכער העלפן די זכות און שלום, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלים מחזיק ברכה אלא השלום, דאס איז זיין א תיקון, דער שעפער זאל העלפן אונז זאל מיר געבענטשט ווערן מכל מילי דמיטב מיט וואוילע לעכטיגע קינדערלעך מיט די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן.